6-7 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа макьаназы рхы иҭоу ахәмарра ауп. Дара зышьцылахьоу рыхәмаргақәа ааныжьны иаразнак арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи рышҟа иасрырцәыцәгьоуп. Убри аҟнытә, азыҟаҵаратә классқәа лшара бзиоуп ахәыҷы маҷ-маҷ ашколтә ԥсҭазаара иалагаларазы. Ареспубликаҿы ашколқәа жәпакы рҟны еиҿкааны иҟоуп азыҟаҵаратә классқәа. Аҭаацәа уи ахә ахыршәаауеит. Иазгәаҭатәуп, арҭ ашколқәа рҿы аҵаратә программа шеиԥшым, уи иахырҟьаны актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷқәа рдыррақәа еиԥшым. Аӡәы дхьысҳазар, егьи еиҵахьоу рацәоуп. Арҭ амзызқәа шьаҭас иҟаҵаны, аҵара аминистрра иаӡбеит еицырзеиԥшу апрограмма ҟаҵаны, аԥсуа школқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа раартра, иара убас аурыс школқәа рҿы аԥсуа сектор ахьыҟоу. Зегьы рылшарақәа, аҭаацәа рылшарақәа еиԥшӡам. Ари, нас, уа ахәшәатәуп аҵара ахьуҵо азыҳәан, иара ахәгьы маҷӡам. Убри азыҳәан абри ҳҳәынҭқарратә знеишьа аҭаны, егьина аԥсуа школқәа рҟны раԥхьаӡа иргыланы убри инаҵышьыр сҭахуп, абас еиԥш иҟоу азыҟаҵаратә классқәа еиҿаҳкаароуп. Азҵаарақәа сырҭоит, избан абри аурыс школқәа рҟны изыҟашәымҵои? Иахьа тенденциас иҳамоу аԥсуа школқәа рҟынтәи ахәыҷқәа уахь ацара иалагеит еиҳа-еиҳа. Убри азыҳәан иаанаҳкылар ҳҭахуп, аԥсуа школқәа рҟны иаанхарц азыҳәан ауп еиҳарак хықәкыс иҳамоу. Убри азыҳәан, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иақәшәо апрограммоума, арҵага шәҟәқәа роума, амаҭәарқәа, иалагало амаҭәарқәа роума, убри акы еиҵамхо, аурыс школқәа рҟны иҟоу еиԥш еиҵамхо, убас еиӷьны иҟаҵатәуп иахьатәи абарҭ азыҟаҵаратә классқәа. Ныҳәа-хықәкысгьы иҳамоу иара раԥхьаӡагьы иргыланы уи абри ахәыҷы 6 шықәса, 7 шықәса зхыҵуа азеиԥшбжьаратә школ иазыҟаҵара, иадаптациа, ажәакала. Аҭахра ҟалар, ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа аартхоит ақыҭа школқәа рҿгьы, аха уаҟа ишдыру еиԥш, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа асовет аамҭазгьы иҟан, аха усҟан ахәыҷқәа азыҟазҵоз алагарҭатә классқәа рырҵаҩ лакәын. Уажәазы аӡбара иаҿуп, асовет аамҭаз еиԥш акәымзаргьы, хазы арҵаҩы дадрыԥхьало. Ари акадрқәа рызҵаарагьы даараӡа иуадаҩуп. Ари ус унадыххылан аӡәы дузыргылаӡом, избан акәзар, ара даҽа методикоуп. Насгьы ара еиҳа ҳҭагылазаашьа еиҳа изуадаҩхаз, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха аҭаацәа рхатәы бызшәа рҵарц зҭахугьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, убарҭгьы рҭахрақәагьы ҳрықәшәароуп, убарҭ азыҟаҵаратә классқәа абызшәагьы днарҵаратәы хәыҷӡак, ҳәарада, уажәы еиужьны инеиԥынкыланы ирзымҳәаргьы, аха зегь дароуп агәаԥхара роуратәы рхатәы бызшәахьы. Иҿыбаау апрограммақәа ҟаҳҵоит, актәи класси программа азыҟаҵаратә класси. Убри азыҳәан, абри ирцәыуадаҩымхарц азыҳәан, акгьы иацәымшәарц азыҳәан аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы. Шәа ижәдыруеит, нас, ашкол аҟны иҟоу ауадаҩрақәа, ахәыҷқәа абызшәа рыздырӡом, арахь иҟоу апрограмма иара иқәшәаӡом, убри азыҳәан убри зегь ԥыхтәуп, ҳәарада. Уи иуадаҩу амҩа ҳануп, аха уи ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам иахьа. Ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа рзыҳәаны еиҿкаауп апрограмма аҟәыбҷа захьӡу. Уа еиуеиԥшым амаҭәарқәа алоуп, ну, раԥхьаӡа иргыланы азыҟаҵаратә класс азы анбан, тетрад, аусугатә тетрад, асахьаҭыхра азыҳәан, ашәаҳәара азыҳәан, уа абаҩрҵәыра ҟалоит, уа апсихологи дареи реимадара рурокқәагьы еиҿкаахоит, избан акәзар, нас уигьы даараӡа ихымԥадатәу зҵаароуп, избан акәзар, ахәыҷы дазыҟаҳҵозар актәи класс ахь, уа, ҳәарада, аԥсихологгьы дрымазароуп. Абаҩрҵәыра, ҳәарада, иҟалоит, избан акәзар, нас ари убри аамҭазы ахәыҷы ихаҭарагьы шьақәгылоит, убригьы ҳхамышҭроуп. Ахәыҷбаҳча арежим иақәыршәатәуп, избан акәзар, ахәыҷы макьана дазеихиаӡам апартаҟны атәара, там, угылом, утәагьы ҳәа, хәыҷык иара иԥсабара уақәшәазароуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, азыҟаҵаратә класс анкьа ишыҟазгьы, ус, абри, нас, ҳәарада, иҟаҵатәӡам, даҽакала ҳазнеироуп. Ҳтәылаҟны аҵара хәыда-ԥсадоуп. Ада Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, азыҟаҵаратә классқәагьы ари амҩа ианырҵарц рҭахуп. Иазгәаҭатәуп азыҟаҵаратә классқәа арҵаратә план ишаларҵахьоу. Иахьазы ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи иахәҭоу арҵагатә шәҟәқәа рыла реиқәыршәара иаҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.